Nɔvi nya nu si ke dze be nànya. Mègado gbe na mia dometɔ ɖe sia ɖe le egbe ƒe ŋkekea me. Nyateƒe wònye be nu ɖewo le ke ye wòhiã be amegbetɔ nanya eye wòadze si ale bena wòate ŋu anɔ agbe ɖe ŋu ale bena wòate ŋu kpɔ agbea ƒe edzidzedze le agbenyigba ya dzi. Egbe la nɔvi lɔlɔtɔwo, Aƒetɔ gale nu ƒom na nye kpli wò le gaƒoƒo ya me ale be Wò si ke le to ɖom nya sia elabe eto le asiwò la, edze be wò to naʋu ɖe eŋu ne nàte ŋu se egɔme eye wò dzi na axɔe ne wòakpɔ nɔƒe le eme ne wòawɔ dɔ le agbewò me na nyonyo. Megblɔ be nu ɖewo le si ke dze be míanya eye ne míenya wo la, awɔ mí ame vovowo. Ne mínya wo la, míatrɔ zi ame si ke tutu Mawu di be míanye na ye. Eye ne míenya wo la, mía ŋutɔ katã, ame bliboa katã, kekeli ye míanye. Eya ta ye Aƒetɔ ƒe nya le gbɔgblɔm na mí le gaƒoƒo ya me be, ŋutilã ƒe akaɖie nye wò ŋku. Ŋutilã ƒe akaɖie nye míaƒe ŋkuwo. Ye gɔme nye be wò ŋkuwoe nye akaɖi na wò ŋutilã. Èɖo la se nya sia gɔme. Aleke wɔ ye ŋutilã ƒe akaɖi enye ŋku na mí o mahã? Alo leke wɔ ye wònye be Wò ŋkue nye akaɖi na wò ŋutilãwo mahã? Nɔvi, kpɔ afi si ke Aƒetɔ tsɔ míaƒe ŋkuwo heda ɖo le mía ŋu ɖa. Eya ta, nɔvinye, se egbe si le ɖiɖim gaƒoƒo ya me. Biblia gblɔ na mí be ame blibo la ƒe akaɖie nye ŋku. Ne wò ŋku dzi dza alo kɔ la, wò ame blibo la katã me la kɔ. Le xexlẽ sia míekpɔ le Mateo ƒe agbalẽ eta amade kpukpui blaeve eve eye madi be nàtɔ xlẽ yi ɖe edzi kpukpui blaeve vɔ etɔ̃a faa ne nàkpɔ gɔmeɖeɖewo siwo gale si agayi ɖe kpukpui blaeve nea me faa. Nɔvinyewo le Aƒetɔ la me, Togovi lɔlɔtɔwo, edunyemetɔwo siwo sea gbe ya, edunyemetɔwo, meyɔ mi be nɔviwo elabe Mawu ɖeka ƒe viwoe míenye. Eya ta mele gbe dom na mi eye mele gbɔgblɔm be Mawu le nu ƒom na mi. Eya ta miɖo to Mawu ƒe nya. Haleluya. Ŋku li na wo gake womekpɔa nu o. Nu ka ŋuti ŋku li eye makpɔ enukudoe o mahã? Ils ont des yeux et ne voient pas. Pourquoi avoir des yeux et ne pas voir? Ŋku li na wo gake womekpɔa nu o. Nu ka ŋuti ŋku li na mí eye mí be mímakpɔ nu kple ŋkumɔ mahã? Nɔvi lɔlɔ̃wo, miese Aƒetɔ ƒe gbe le ɖiɖim la, eye wòdze be nye kple wò siaa míase egɔme be ŋutilã ƒe akaɖie enye wò ŋku. Wò ŋkue nye akaɖi na wò ŋutilã. Eye wòhiã be nye kple wò míase egɔme. Biblia gblɔ na mí alo le Mawu ƒe nya me be dukɔ tsibome manya nu. Mise esia, ame siwo ŋku li na wo hafi alo gake womekpɔa nu o. Eto li na wo ke womesea nu o. Miaƒe vodadawoe gblẽ nu siwo me nu siawo me na mi. Miaƒe vodadawoe gblẽ nu siawo me na mi, eye miaƒe nu vɔ̃woe te nu nyuie mi. Miaƒe vodadawoe gblẽ nu siawo me na mi togoviwo, eye miaƒe nu vɔ̃woe te nu nyuie mi. Elabena ame vɔ̃ɖiwo le nye dukɔ la dome. Wode exa ɖi alo le ade adeklo dzi abe xevimɔtrelawo ene. Wodo dɔgɔe eye wotre mɔ vɔ̃ da ɖi hele heɖe amegbetɔwo. Nɔvi se nya ya nyuie. Miaƒe vodadawoe gblẽ nu siawo me na mi, eye miaƒe nu vɔ̃woe te nu nyuie mi. Se egɔme. Ŋku le asiwò be nàtsɔ kpɔ nu eye to le asiwò be nàtsɔ se nu gɔme. Edzi le asiwò be nàtsɔ nya nu eye nàbu nuwo ŋuti kpɔ. Ne nàkpɔ be yeƒe Kristotɔnyenye ɖe ele teƒea, yeƒe mawuvinyenye hele gbedoxɔ me yim zã kple keli ɖe ele teƒe ma hã. Nu kae le dzi me na wò nɔvinye? Nyanyuia le gbɔgblɔm na nye kple wò be miaƒe vodadawoe gblẽ nu siawo me na mi eye miaƒe nu vɔ̃woe te nu nyuie mi. Elabena ame vɔ̃ɖiwo le nye dukɔ la dome. Wo wode xa ɖi alo wole adeklo dzi abe xevimɔtrelawo ene. Wodo dɔgɔe eye wotre mɔ vɔ̃ da ɖi he heɖe amegbetɔwo. Woɖe ame siwo gbe tɔwo. Woɖe amegbetɔwo. Ame vɔ̃ɖiwo wode xa ɖi heɖe amewo abe xeviwo le egakame ene. Ne ègbe Mawu la, emɔ aɖe wò nɔvi. Eya ta se Aƒetɔ ƒe gbe eye nàtrɔ ɖe eŋu be wò ŋku dzi nekɔ ne nàkpɔ nu. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Biblia le gbɔgblɔm na mí bena ale si xevi alo xewo yɔa xadzre tam alo fum la, nenema alakpada alakpadada yɔ woƒe exɔwo me fũu. Ale si alo ale si xevi alo xewo yɔa xadzrewo tam alo fũu la, nenema alakpadada yɔ woƒe xɔwo me fũu. O nɔvinyewo, eya ta ŋusẽ se nya sia, se nya sia nɔvinye. Eya ta ŋusẽ ɖo wo ŋu. Wozu amegãwo kple kesinɔtɔ ɖo. Magagblɔe nàse ake. Ale si xevi alo xewo yɔa hadzrewo taŋ la, nenema alakpadada yɔ woƒe xɔwo me fũu. Eya ta ŋusẽ ɖo wo ŋu. Wozu amegãwo kple kesinɔtɔwo ɖo. Woda woda ami lalala eye wo ŋuti zrɔ̃ dzredredzredre eye nu vɔ̃ɖi wɔwɔ yɔ woƒe aƒewo me gbogbogbogbo. Womedrɔ̃a ʋɔnu, womedrɔ̃a. enya ɖe eteƒe o. Wometrɔa drɔ̃a ʋɔnu na tsyɔ̃eviwo le nyateƒe me o, eye womedrɔ̃a enya na ame dahewo o. Eya ta se nya si ke Aƒetɔ gblɔ ɖa. Aƒetɔ Mawu mía Wɔla kple mía Mela be, Ɖe nyemabia akɔnta ahe ahe to le esia ta oa? Aƒetɔ be, Aƒetɔ Mawu mía Wɔla kple míaƒe Mela be, Ɖe nyemabia akɔnta ahe to le esia ta oa? Eye ɖe nye luʋɔ mabia hlɔ̃ dukɔ sia tɔgbe oa? Ŋɔdzi, ŋɔdzinu kple ŋunyɔnue wowɔ le anyigba la dzi. Nyagblɔɖilawo gblɔa alakpanya ɖi eye nunɔlawo Haleluya. Biblia gbɔgblɔ na mí bena ɖe, nɔvi lɔlɔtɔwo, nyagblɔɖilawo gblɔa al, gblɔa alakpanya ɖi eye nunɔlawo zãa woƒe ŋusẽ tsɔ ɖua aƒetɔ ɖe amewo dzi nublanuimakpɔtɔe. Eye wodze nye dukɔ nu ŋu alea? Eye wòdze nye dukɔ ŋu alea? Ke nu ka miawo miawɔ ne eƒe nuwuwu la nava ɖo? Nɔvinyewo, Yeremya kpɔ nya ya ye wògblɔe da ɖi. Nenema ke ye gbe ƒe Kristotɔwo, gbe ƒe amewo Wogale nɔnɔme sia me ko hele wo ɖokuiwo blem. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, mise Mawu ƒe gbe ne miatrɔ ɖe Mawu ŋu ne xɔxɔ nava aƒe na mi, ne xɔxɔ nava Togo-nyigba dzi na mi. Elabe alakpadada yɔ dua fũu. Ameteteɖeanyi yɔ dua fũu gake Togoviwo zi kpi. Wole sigbe ŋku mele wo si wole nu kpɔm o ene o. Eya ta Biblia gblɔ bena ŋku le wo si gake womelɔ̃ be woatsɔ kpɔ nu o. Eto le wo si gake womedi be woatsɔ se nu o. Enu le wo si gakea enya dzɔdzɔ ɖeke medona go tsona eme o. Wotitɔ amewo ƒe susu ɖe woƒe viɖekpɔkpɔwo ta. Ame siwo manɔ ame nu o hã, wova le amewo nu egbea eye wotsɔ akpasesẽ kple ŋusẽ hele enu baɖabaɖawo wɔm le dua me. Nɔvi, ɖe mi matrɔ ɖe edzi me oa? Atrɔ ɖe Aƒetɔ ŋu oa? Aƒetɔ be ɖe yeazi kplia eye nu siawo nɔ dzi yima? Alo tɔtrɔ la va? Nɔvinye, Biblia gblɔ na mí le Luka ƒe agbalẽ eta wuiɖekɛ kpukpui blatɔ̃ vɔ etɔ̃ kple yi ɖe blatɔ̃ vɔ ade me. Eye ame aɖeke mesia akaɖi dana ɖe ɣaɣlaƒe alo afia nu te o, ke ɖe akaɖi dzi, akaɖiti dzi boŋ bena ame siwo le yiyim ɖe eme la nakpɔ kekeli. Eya ŋuti ŋutilã ƒe akaɖie nye wò ŋku. Ne wò ŋku dzi dza, dza alo kɔ la, wò ame blibo la katã hã me la kɔ keŋkeŋ. Ke ne evɔ̃ɖi la, wò ame blibo la katã hã me la do viviti, eye mate ŋu akpɔ kekeli la o. Atsi viviti me. Eya ta mikpɔ nyuie bena miagaxe mɔ na kekeli la o. Nɔvinyewo, mikpɔ nyuie bena migaxe mɔ na kekeli la o. Nenye be ekɔ le ememe la, eye viviti aɖeke mele eme o la, ekema wò gota, wò tagome hã aklẽ abe akaɖi keklẽ gã aɖee wosi ɖe emewò ene. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Mawu ne, ne, neve nuwò, neve ame sia ame si ke le gbe ya sem gaƒoƒo ya me. Elabe gbeɖeɖe ɖi Mawu ƒe gbe ye ɖi tso yeƒe dɔla Yesu nyo yra Mawu lolo avɔa dziɖula gbɔ tso True Forgiveness Mission le Ɔsea ƒe anyigba dzi na nɔvi lɔlɔ̃wo katã. Mawu nenɔ anyi kple mi elabe mexɔe se be mise nya siawo eye wòawɔ dɔ le mia me. Míagava yi dzi wu siawo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu nenɔ anyi kple miawo katã. Amen.